Ini adalah seekor anak kucing dengan nafsu makan yang luar biasa besar, selalu ingin mencoba apa saja yang bisa dimakan. Kucing ini sangat suka mencuri makanan dari pemiliknya. Setiap kali sang pemilik memiliki camilan, kucing ini langsung melompat untuk merebutnya. Dia akan melakukan apapun untuk mencuri pisang dan jagung dari pemiliknya, membuatmu bertanya-tanya apakah dia pernah diberi makan sebelumnya. Bahkan ketika pemiliknya menyiapkan makanan khusus untuknya, kucing ini makan dengan sangat cepat seolah-olah takut makanannya akan diambil. Keinginannya untuk makan sangat luar biasa, bahkan sayuran, buah bakar, dan cabai pedas pun dimakannya. Karena ukurannya yang kecil, kucing ini sering sakit, jadi pemilik